arujui ketdangsüba nung Aortem tangazükba jenti ngua odagi, iba atema asenoki maneni Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Tang nungi iba sentong tetenoka taten tashi Tsüngremer temoatsü aser tatenba meshia sarasademtsü, sentong nung agüja aliba ama, Wapong S. Daniel Ao, Pastor, Nagaland Christian Revival Church, Mokokchung. Sarasademdi. Tianglur Tsüngrem, tanü nai onok rongnung, ne tesüngmangtsü mapatem jungka adoka sayuba aser onoki ya angudang, ne nem tenüngsang agütsür. Kechiyong, tetenzük nung o liasü, o Tsüngrem den liasü, aser o Tsüngrem liasü ta. Nai kechisarena ajak ne o ajanga yanglu, kechisarena ajak ne o ajanga adokdaktsü. O Kibuba, na tesüngmangtsü mapatem, onoki na tushir. Ne o agi nai onok azüoker, ne o nungji nai onok len anir. Aji oda Kibuba Tsüngrem, ozü aoki nema iba o, ne kodaker o ka agütsür külen, iba nung onok ne den longjemtsü, aser kati ka meteteptsü, aser kechisarena ajak inyaka otsü, aser sentong asa meyanga inyaktettsüsa. Iba ya kodaker oshi. Iba oshi nung, Kibuba, nai onok anidang ne nem tenüngsang agütsür. Tianglur Tsüngrem, tanü, ozü Ao kin asoshi, tenetbuba Ao riju, arangtet tatidang, takok angurtem nem kuli kaket agütsütsü sentong tenzüka aodang, Kibur Tsüngrem, o jembiri anir sentong nung ata lir, ajak madak, ne Tanela Temeshi temezütsüba lidakjang ta sarasademer. Iba arangtet tatidang nung takok angurtem, koinaka iba kaket agizüktsü asoshi mokrema lir, parnok ajak madak, ne tesünep, ne temoatsü lidakjang. Kibuba Yisu, ozü Ao kin lenirtem nem, Ao oshi yanglurtem nem, pushitetertem nem, nai ano maneni shisatsü agüjang, aser nai mulungba ama, Kibuba, ozü Ao kin oshija, ano jenjang ka nungi ka, ka nungi ka ta temaba jenjangja tongtettsü nai len ania, nai moajang ta sarasademer. Kibur Tsüngrem, tanü, iba mapang nungi tenzüker külen, kechisa sentongtem akiyonga odir, item sentongtem ajak nung Oba, ne leniba, ne tatenba, nai onok ajak moajang ta, sentong ajunga ne kübok nung bendanga yutsür Oba nai mulungba madang sang. Amen. Sentong oki alatsü, Wapong I. Meionen Jamir, Retired Chief Information Commissioner, Nagaland. Temeim menden, akümtsübua aliba, Ao riju mendembuba, tanü onok jembir, Reverend Temsü Jamir, Executive Secretary ABAM, General Secretary Ao Senden, Wapong M. D. Pokim, shilem agi ata alirtem, yimtsü yimpu temeket yimtsüng nungi arurtem, lokti balala represent sa arua tenertem, pormatem sürtem, aser talisa arangtet tatidang nung takok ngur kuli kaket agizüktsü asoshi koika aru lir. Tamasa iba anogo tulu asoshi Tsüngrem tenüng asanger, aser iba oki alatsü maongka anguba asoshi kanga dang pela süda noktaker. Iba arangtet tatidang ya Ao Senden Literature Board ta ja aliba mapang 2006 nungi tenzük, aser ibaji Ao rijui melenzüker tanü tashi akiyonga arudagi. Taoba küm pezü shibo, iba tatidang küm nung anaben, agiogo, saka 2023 küm ISLB agi Ao riju ta nüngja melener maparen tali tali küma aodang, taküm 2025 nung yabo tatidang ken dang agidi ta aser lemteter arogo. Ajisaka tatidang agütsütsübur tejangraba angudang, aser tekeratiba nung tatidangtem tema onübatem takinüba angudang, aser ano tazüngertema number jagi peria ta asüba ajakji asadanger, yashi telemtetba ka agiogo, aser sangküm 2026 nungi agi ama küm nung ano arangtet tatidangji anabensa agitsü ta lemtetba ibaja sentepa lir jagi meteta alitsü lemsateper. Asenok ajaki metet iba arangtet tatidang tenen asem, course asem küma lemer agiyonga arudagi, arangtet certificate tenren ACT, arangtet diploma tenren ADT, aser postgraduate diploma tenren PGDT ta item lenren asem nung agiyonga aru. Saka alima ainba den inyakyim ajak metemdanga melenshia aor asünung, arangtet certificate tenren nung tatidang agütsüra ajema kümba angur, ta asüdang joko yangi temelenshitsü ka lir ta jiteter, 2024 küm Ao riju ajanga telemtetba ka agi, aser joko 2027 tashidang iba certificate course ba yabo agitsü, aser tanüngba ana diploma course aser PGD course taba jidang agiyonga aodi, tensa mapangi bener arutsüba nung, ano item ajakji ajungketa ta temaba jenjangi agiyonga aotsü nükla yua lidi ta asüba ibaji ajaki rajema alitsüba ka shisemer. Iba arangtet tatidang agiba nung takoker nem kuli kaket agüja wadang balala nung tenzükdaktsütsü, item nüngdakji ajiteta, tesüiba mapang tirtemi iba takoker kaket, kuli kaket agütsütsü lemtet, aser iba sentong agiyonga aruba tanü agi tenetbuba arangtet tatidang convocation sentongbaji lir. Taoba 2022 tashi nung arangtet certificate tatidang aser arangtet diploma, PGD, ajak meyokteper taoba convocation tashi nung nisung 665-i iba kuli kaket agizükogo, 665. Tanü iba category asem nung, tenren asem tashi nungji peria maru südi hi saka takok angurjibo nisung 104 lir tanü. Anungji tesüiba nung convocation agiba number aser tanü 104 taji kodang meyoktepdir, 769, 769-i iba kuli kaket agizüker, aser aika wadang balala nung tenzüktaki, aser tanüngba tema yamaji tenzüka aotsüba lir. Joko küm 13 shi, Ao oshi sayutsüba, Ao oshi nung tesayur asütsüba atemabo, iba arangtet tatidang nung takok ngur alirtem dang agitsü ta Ao Sendeni sorkar nema metetdaktsüogo, angatetdaktsüogo, anungji iba sülen college aser schooltem nung Ao teacher shimba ajakji arangtet tatidang nung takok angur kuli kaket alirtem atema dang lir ta angateti. Saka tanü iba sentong okila nung tongtibangba ka shinübaji, nenok ajak koi ka takok angur, arangtet tatidang category balala nung kechi kodasa takok angur, nenok ajak ya government service bushitsübabo masü no. Nenok yajibo joko temulung nung liang ma no. Nenok ajakbo service mangutsü ako. Hao, National Education Policy, NEP 2020, state nung kodang implement sa odir, three language formula arutsü, aoji government school, private school, ajak nung agiyonga aotsü. Tanga oshiji yamaji, pei tetsü oshiji, agiyonga aotsü. Saka tang kechiba state government-i, Nagaland government-i, NEP 2020 implement masür, kechi nung tsüktaker, ta süra language teacher post creation nung tsüktaker. Implement asütsü masütsü, yimlar national policy ka asü nung, Nagaland ji aji Indian Union nung tena ali nungji aji implement asütsüla. Government sena liba maliba apir masü, aji literature board tem, academy tem, item jagia government nem pressure agütsütsüla, ya kechiba National Education Policy 2020, tanü tashi nung state nung kechiba implement masür. Kechiba tetsü oshi ya tongtibang mesüdaktsür. Kechiba government school tem nung post create asütsüba nung masür. Ta iba ya item literature board nungi demand ji tenzüktsüla. Idangji dang post create asütsü. Tanü language teacher ta masü yongkela, tantsü tambu aotsür aor master inyaka arua jaktoki ao kanga junga shia liasü nungji language teacher sa masünga parnoki ao sayu. Anungji timtem mali aru. Saka tanübo item taintem to ajak retirement oma aser lanuri melena aitang, tanga subject a sayuonga, aoa sayutettsüsa aotsür aor lanur tajungji alitsüla nung aji maliba agi timtem ka arur. Aser post create sa aliba to school shia aji matar ta asüba agi meyang tajungba item statistics ya meteta litsü aoji. Ta asünungji item tebilemtsütemji lir. Tanü Nagaland nung engineering students talisa, aika degree ngur mapa mangur, aser mangutsü. Anungji government service mejangrar lir, engineering züngaka jangra yonga mangur lir. Anungji parnoki kechi inyaker, nisung asem pezü team up süli, firm kaka yangluli, aser iba firm ji, ano private firm ji angsa government official dang nungi tajungtiba takok ngua aoba, ji chiyongtsü mapanga mangubatem lir. Nenok ajak teacher mangutsü ako. Saka aoji aori dang masü, saka tanga kin ya sapua gitarji, ya shia jembiogo. Tanga kin, shirnoki sa joko matric nungi atoba nung star mark ngudir 80% and above ngudir tanga kin certificate tajung den aji recognition agütsütsü tima ta asüba o jembiogo. Ano ao agirtemja, aji tesayur ya sayudarko, ashiko tesayurja, koika arangtet tatidang agiri sayudar aji ashitsü makokwa. Anungji nenok ya qualified, nenok qualified tem yagi tuition classes tema tenzüktsü akok. Aji nenok atema side extra employment ka asütsü. Odang government service dang ata kazarbang iba jagi aji nenok temetet frustrate asütsü. Jangra jangra arangtet tatidang nung shilem agiyonga arur takok ngur oda kazütsübaji masü. Anungji nenok takok angurtemi ao oshi oben nung saka, kaket kenu züluba nung saka, itemji renlokdaktsütsü atema shilem agitsüji kanga tongtibanga ta bilemer. Asen Ao kin ni, asen oshi oben aser kaket kenu tajungba kümnü, tebilembabo tajungangser inyak nung tia maka küm 21 tema, 1983 nungi 2004 tashi asen oshi oben kaket kenu zülur nung asen Aor tsüngda kanga dang mangatetep adoka rarema liogo. Tang asen tenshir, tangar koda ser meneptsü ta realize asüba, ariteptsü bilemba mapang ka lir. Anungji Aor ta asüba tanur tain lanur ajaki talisa iba arangtet tatidang nung takok angurtemi asen oshi oben aser kaket kenu zülu nung temulung agütsütsüji kanga dang tongtibang. Akok nungbo nenok lanurtem rongnungi kaket zülur tajung adoktsü imla atar. Ao Recho, tanü tebilemtsü tulutibaji, kaket ya taintemi dang zülur. Shirnok arangtet tatidang maki. Anungji parnoki shisa tajung aika liaka, aser meranga züluaka, zülumen, liru metem kaji bener marutetba, tatsütep iba tendak ka nung asenok lir. Anungji iba spelling standardization, iba ya kati marutet tashi, arangtet tatidang nung takok angurtem tebilemtsü, teinyaktsü, khuret tulu lir ta ni bilemer. Nenok lanurtemi, taintem dang nungi aok tashi shisatsü angazüka, aser kaket tasen tasen zülutsü, nenoki ibaji mulungtetang. Nenok rongnung aika, odaji joko shisatsü nung ina atur kaketa zülutettsüba pur lir ta angur ako ya. Anungji, nenoki zülutsü akok, taintem, item ya sürbo joko onok shisatsü angudak malia, ta asüba dang nungi, arteba, item shisatsüji agizüka züludena record sayur, nenoki kaket zülu nungbo, aji kanga dang ajungtsü, aji mesüra, tanü süli, pei ya shiba sayunüdang, word tasen coin süli, pura puja, pei meyipnütsü meyipzükli, aoricho temelaba mali, amshiyonga aoli, mandate mali. Mongsener mongsenu agi meyiptsü merangtsü, jongliri jongliri meyiptsü merangtsü, ibaji atsüteba ka azü kecha nüngdak mali, aji scope maliba nisungtemi dang aji inyaker. Saka jongli nung tarokba lir jongli agitsü, mongsen nung tarokba aser aji agitsü, ajakji ao danga to aji, ao takar kümtsü tema danga to. Saka mongsener mongsener tsütsü atsütsü merangtsü, jongliri jongli atsütsü merangtsü, Yakoba tangatetba nung asenok, ao kin tangar den toktepti aser. Asenok o asenok na toktep tenzükarbang, aji ao kin taluba tetenzükbaji ibaji asütsü. Anungji tangar kin lanurtem ya tena India lena lir ya, aser yanga külem Naga kintem ya, ao sapua agidangji, asenoki iba confusion, iba makmak shimakji asenok nungi matokdaktsütsüla. Aoricho ajanga züngtsüba kakettem dang school aser college syllabus nung inoka agitsü ta kechiba jembir. Standardization ka jagi liru metema, külemi jangyu metema, onüba jagi aji jembir dang ato. Aosen, aorichoi azü banga yurba kibur ser, ao oshi renlokdaktsüba nung sota atsü ta yutsü tangatetba masü to. Aji negative sa shinga takima. Saka liru metemnüba agi kenbo asenok imai atsüng akangteba. Ta ka moarbang pei senütsü sütepba nungjibo. Aoji lanur asen chirtem aser semchi semnurtem atema aji kati ka ashir, kati ka ashir. Ao lingua adoker mamangteper südi. App ka adok nung pelateba ali nung mangmangteper südi. Aji aoricho memetetba app ako. Aoricho permission mali ako aji. Pei senütsüsa adoktepti sürabang, yangji aorichoi kechi inyaktsü inyaktsü, tebuti aosendeni kechi ashitsür aji alangzüka yokdangbo. Shisa tajung ka ta asünga. Aji tamagitsü osü dang akümtsü ako. Aoricho mandate, aosenden mandate, mali adokba kaketji tapa yutsüka ta asünga. Aji college nung mamshitsü to, syllabus nung manoktsü to, university tashi joko MA tashi introduce asütsü, inyakteptarji, syllabus final asütsü, merangteptarji, liru metem kaji arutsübaji tongtibangba ako. Kari kar azüokti ta asüba, kari kar kübok ya aniokti ta asüba, otsü idakji kecha mali ako, personal interest, individual interest kecha mali ako, aoricho nung inyakertem, aor koda aser lokti timba atema tajangzük bener arutsütsü, liru metemi bener arutsütsü, jangyu metema koda aser aotsü ta bilemba dang ashi personal target asüba kecha mali ako. O, lanu asen sür, tantsü tambo koi adensa lir, yabo kanga junga bentet benteta angateter tanü senshirabang. Aser aoricho tetu yuba nung asenok ajaki mulungsoa anidaktsübaji khuret kaka aser bener senshidi. Arok Osep, Ao Osep, Revised Edition, tekeratiba nung adoktsü. Mezüng adokba nung kechisa metong mejen ali, matoksa ali, item ajak to tapensaba nung yanglushir, mezüng adokba nung metensembatem ano o aika inoksemer, tekeraba nung adoktsü inyaktepdagi. Anungji lanurtemi technology tapu balala amshia, apps tapu balala amshia, language development nung shilem agina lir tajunga to. Saka na, tatsüka tasang. Mataser ta südang Ao lingua amaji, aji menüdong ka kümer majunger. Tatsüka tasang. Revised Edition ji adokdaktsüang. Iba sülenji asenoka odang tasemer amai Assam yonga technology ji amshia lenmang balala agi kodaser tejakleni arloka aotsü ta asübaji Aori joi kanga dang serious ta yashia jembiogo. Anungji iba tangatetba nungji asenok asüngser ya nü ta mera tasen agi aotsübaji ajak nati bilema lidi ta temsa nenok koi kati tanü kuli kaket tajung agizüktsüba lir, nenok ajak dang takok anguba tenüng nung congratulations shia yangji küa temer. Thank you. Oki alaba den külemi, nenlakba aika tapensaba nung agütsüogo, kanga dang pelar. Ken atenba ajanga asen taküm ya tapensaba kümdaktsür. Asenok den dang temeja ken Fazl Ali College Ao Honours kaketshirtem. Mezüng Ao Honours studenttem parnok 51 tashi liasü, aser aji parnok taküm graduate tsüko, nisung karbo masters agidar, aser kar ano private school nunga asü nunga mesüra maparen balala nung parnok itemji inyakyonga aodar. Tang ken atenertem ya first, second aser third semester nungi shimbatem lir. Aser Ao Honours student ni tamajungba agi yamaji tenteter kenji. Ta shinarji. Ta, tanurtem, internal exam den külemi club activity tapu balala college nung liaka nenoki timtem jenti arema, ken tajungtiba nung atenba asoshi pelar, onok tesayurtemibo, kecha mesütet nunga, tenok tululu dang lapoker parnok ken bushiba idang repranga kazügo, saka parnoki ken tapu balala bendener arua peisasa tajungtiba nung bushiba asoshi, Tsüngremi nenok taküm den maneni moajang aser marks ai ngudakjang maji. Nangdakba ka yamai metetdaktsür, iba sentong ya temer, asenok ajak asoshi Aorji chiyongtsür nema lir, anungji iba temoatsü magizükibo maotsü asoshi ibabaji metetdaktsür, tanabuba nung number 1, 2, onü nungbo ka tajiji lir, anungji iba jagi nenok nangdakba mapang aotsü akok. Sobaliba tamendakdakji P. Oshi. O jembir, wapong Reverend Temsü Jamir, ABAM, tang mapang agütsür, tesayur na o metenzükdang, na nem sempet tilaka arnemtsü lir, anungji iba temoatsüji agitsü asoshi mepishir. Akümtsüba aliba sentong lenir, Aoriju mendenbuba ya anir, coordinator, ketdangsürtem, aser ano yimden lokti balala nung agi, aser arangtet tatidang takok angurtem, nenok ajak nem Ao Baptist Arogo Mungdang ajanga Yisu Khrista temeim salem bener arutsür. Aser tanü yangi arangtet tatidang takok angurtem koika akümketa mena lir, nenok ajak nem konang tetushi agütsür. Tsüngremi nenok moajang. O ralok ka, kü o metenzükdang, ojang ka yamai shiner. Ao Arogotem kümshia kaket kenu balala adoker, aser ibaji dang masü, lokti balalai Ao oshi nung kenu balala adokdang, item arangtet tatidang nung takok angurtem ya achioka yur, parnok nübu ya amshi nungbo ka dang ajungtsü, aser asen Aor kaket kenu züluba nung lirum metema aotsü ta amanger. Anungji iba ya asenoki mapa küma parnok nübu asenoki amshitsü ibaji mepishir. Oshiji tongteprateptsü, mesüra bang kati ka angateteptsü atema dangbo masü. Saka oshiji kin ka maitsü ayak lir. Nagamese jembidang ola osü ajanga danga, o pa ya Aora, Moyara, Tsüinera ta asenoki ola osü ajanga danga asenoki angateter. Oshi jagi par nüburtem indang shisatsü wisdom, par tangatetba worldview, par otsü history, aser par meraket values, itemji sayur. Pei oshiji ola osü, ojang aser oren dangbo masü. Saka tsürabur, tetsü tebu sobaliba aruba tanela, the spirit of our forefathers, our ancestors, aser otsü yangji lir. Kin ka oshi nungji, odang timba ka nung, par kin indang soya bokya sobaliba aruba otsü lir. Anungji, oshiji kin ka sobaliba aruba taküm otsü. Parnoki tzü mopung, süngdong lidong, mesüra bang ozü sangnu, natures den koda lia aru, parnok liba liru aser tesendaktep, their lifestyle and relationship, odi oya, anep, amu, ogo, onü, atongtsü, ilang, tino ta jataba aruba, parnok tamang, faith, aser par mapa koda liasü, item oshi ajangaji sayur. Iba yongji, tanga oshi nungi oshi ka mepzükdang aiben chichiba tetezü amaji mepzüktsü makoker. Tatishitsü agi sobaliba ta asüba ya asenoki English nung mepzükang ta asünung, ojang ka agi asenok mepzüktsü makok. Kechiyong sobaliba ta asüba ojangba ya tanga kin oshi nung mali. Saka iba ya kanga dang takar o ka lir. Ano, Khrista osang arur külen ojang asenoki yanglua aoba otsü asenoki reprangdangrabang tatishitsü ka nishidi. Molusongzü, Laishiba nung lion, molusongzü ta mepzüktsü atemaji, otsüji asenoki reprangdangbang, ita 6, 7, 8 agia küm junga parnoki ojang ka mepzükba indang tsürabur ya shiba otsü lir. Kechiyong, kar Bangalore nung lua agi azünger, kar tesem balala nung azünger, kar asen lima lir, parnok tsüngda nung tongtep rateptsüji ajak agi shidi zulutsüba dang, postal ajanga, yoker asünung mapang talanglang agia parnok tongtep ratep. Aser iba shiruru ya kecha maka ta asüdang, molutsü yimlen azü mesüker sunga sunga jajaba shiruru ka ta parnok tsüngda nung jembiba nung agi molusongzü ta adoka ta ashiba otsü ka ni bilemteter. Keti tambusang, tenüngji tambur tenüng jatsü. Iba yongji, ozü tsürabur anadia, pa dang tenüng teta maja. Tantsü tamburtemia, kiti dang, kodanga tenüng agi teta maja. Saka pa dang tambusang ta aja. Yangji asen sobaliba amendaka lir. Linguist aser anthropologist parnoki ashibaji, language is the storehouse of culture. Kechiyong, oshi jagi pei ayak aser pei meyong jangjatsür aser sayur. Laishiba nung agi ni tatishitsü ka shidi. Lipok tapu 11 nungdo asenoki züngrabang, alima ajak nung oshi ka dang liasü ta asenoki tukong 1 nungji shiangtsü. Aser parnok külemi longjemer, parnoki longki ka kotak tonga yanglutsü parnoki tenzük. Aser idangji Tsüngremi parnok oshi ka alibabaji benjatsü ta tukong 9 nungji shiangutsü. Aser kodang oshiji benjatsü, parnok prokshia alima jungai oadok ta asenoki Laishiba nung shiangutsü. Parnok oshi ka dang asüdangbo, parnok külemi longjemer ka kümer liasü, saka kodang oshi benjatsü, parnok pei pei oshi ajem, telok telok tenteter parnok prokshia aoba indang Laishiba kuli ajanga asenok angutsü. Adangji, nisungi oshi ajemer den longjema alir. Oshi majemer denbo asenoki liru metema militeter. Oshi majemertembo sobaliba balala lir. Reprangang, tanü bendanglen alir lanurtem aikati, pei oshi mejembitetba agi, pei yimdak yimtsüngi maruteter aser marur. Ni tenzükba wadang nung alidang, ni kibong ana ajuru, par tsürabur anajibo, Aor tekülem daki arur, saka par chirnurtembo Aor tekülem daki marur, saka tanga oshi agi agiba, temesüng oshi agi agiba, tekülem daki aoba ajuru. Aser par tsüraburi kü dang ashibaji, parnok oshi mangatetba agi temesüng oshi jembiba tekülem daki aor ta kü dang ashiba ni bilemteter. Ashiko tanga arogoi aobaji tanga kuli alitsü akok. Saka kuli kaji pei oshi mangatetba agi, mejembitetba agi, pei kin denji liru metema sobaliba melitetba agi, tangaleni aoba asenoki angur. Lanur aika pei aotsür aor lokti aser tekülem daki marutetba pur lir. Aotsür aor lokti nungji pa la indang ayak maitsü aser pei meyongbaji, belongingbaji mangur. Tanabuba nung oshi jagi kin ka otsü aser inyakyim wazüka yutsür. Oshi ajak nung shisatsü wisdom, shin o proverbs, ken, aser otsütem oral traditions tem lir. Aser oshi jagi item senti semangtemji putu ka nungi putu ka nem pelenzüka agütsür. Anungji oshi samara item senti living archive ji kin ka otsüji samar. Tasembuba nung, oshi jagi pei jenjang aser tamang tajungba sayur. Oshi ya temulungjang oshi ta linguist temi ashir. Dialect is the language of the heart. Kechiyong pei oshi jagibo tebilemba ajak taroktiba nung shiteter. Sarasademba pei oshi agibo ajang ajanga, akang akanga, asen kechi bilemer ajak rakpoka asenoki sarasadem nung shiteter. Anungji oshiji tongteprateptsü, mesüra bang angateteptsü atema dangko masü. Pei oshi meraketa amshirtemi pei ayak meraketdaktsürko, aser Tsüngremi moatsüba oshiji keta sena amshir aser jenjang keta kümdaktsür. Oshiji Tsüngremi agütsü, aser Tsüngrem tsüngdang oshi ajakji kasa tongtibang aser kasa jenjang aketba oshitem lir. Tenyartem Mapa tapu 2 tukong 1 nungi asenoki zünga lurabang, yangji Yisu Khrista nütsüngtem temaba takdang nung parnok sarasadem ya liasü, aser iba ya tenem nü benjong anogo liasü. Aser idangji Tanela Temeshi milak ama aluagi parnok dak atem, parnok Tanela Temeshi agi asüng, aser parnoki oshitem agi jembitsü tenzük. Tasüngdangba kaji ya lir. Kechiba nütsüngtemi jembiba oshi nung masü, saka Jerusalem nung sentepa aliba purtemi pei pei oshi nung angashi aser angatet. Yisu Khrista tendak Yihuda nung oshi jembibaji Aramaic liasü. Nazareth nung, Galil nung, aser Capernaum yimtsüngdang nung, Yisu jajaba tesemtem koika lir yangji Aramaic jembiba tesemtem lir. Yisui Hebrew oshi mejembi ta historiantemi ngutet. Aramaic oshi mashirtem den Yisui jembiba mapang Koine Greek agi jembi, aser iba ya tasen lai züluba Greek oshi. Tenyartem Mapa tapu 2 nung, tamaba takdang nung, Tanela Temeshi alua nütsüngtem semdanga parnoki jembiba oshibaji, nütsüngtemi jembiba oshibaji Aramaic liasü. Saka pa nüjibo nütsüngtemi oshi balala nung jembi. Aser yimsü nung keta sena aliba purtem tenem nü benjong amungtsü atema Yerusalemi tesem balala nung agi arua liasü. Aser itemji shirnok ta asübang, tukong ti nung jagi asenoki zünga lurabang, yamai asenoki angutsü. Parnokji Parthia nungertem, Media nungertem, Elam nungertem, Mesopotamia, Yihuda, Cappadocia, Ponta, Asia, Phrygia, Pamphylia, Egypt, aser Cyrene meketa aliba tesemtem kar nung alirtem, aser Yihuda nungertem, aser bendangertemi, Yihuda yimsü amangertem, Rom nungi tesemdangertem, Creta aser Arabia nungertem, ta yamaji oshi balala jembirtem sendaba aliba indang asenok angutsü. Aser Tsüngremer tesüngmangtsü mapatem, asenoki asen pei pei oshi nung parnoki jembia angashir, ya kechi ta parnok süngmangtep. Parnoki Aramaic oshiji angateta kümdaktsütsüja koka liasü to. Saka pei pei oshi nung jembidaktsü aser ibaji parnok nem angatetdaktsü. Tsüngremi inyakdi sürabang, nütsüngtemi jembiba oshi nung jembibaji, tangartemi angatettsüsaja, tenarongja lapoktsütsü koka liasü to. Saka kechiba oshi balala nung jembidaktsü. Iba lai tukong ajanga asüngdang sayubaji, Tsüngremi oshi shiaji jenjang keta züngshir. Anungji pei pei oshiji keta sena, mera keta ayutsüji kangasa tongtibang ta angatetdaktsüba angur. Nehemia tapu 13 nunga asenoki reprangabang, yangji Nehemiai Yihuda nunger janutem, shirnoki Yihuda oshi mejembir, saka bendanger oshi jembir, parnok merenshi aser artsüba indang asenoki shia angutsü. Tetsü oshi ya kechiba tongtibang? Tetsü oshi ya Tsüngrem nungi anguba sembang. Tetsü oshiji kin ka maitsü ayak. Tetsü oshiji kin ka meraket. Tetsü oshiji kin ka sobaliba tamendakdak. Item kuli ajak yagi kin ka longjemdaktsüba indang kuli sayur. Tetsü oshi ya Tsüngremi meimchir nem agütsüba sempet tulutiba rongnung ka lir. Meimchir rongnung, tesendaktep, temeimtep, tangatetep, aser telongjem adokdaktsütsü Tsüngremi oshiji moatsü. Ni lanua mapang nung, tambur ka, Tuensang limai ayangisa aru, aser idangji ozü Tuensang nung lia liasü. Aser iba tambusang ya arua agi ozü kidangsa anenzük. Aser onoki pa dang ya obula ta sa aja, obu, obu ta sa aja. Aser chichiba tangsem obula ta onoki bilem. Saka onok tain küma arudang obulaji moyara ta onoki angateta aru. Saka pai asen oshi jungjunga dang jembiba agi onoki pa denji kanga dang close aküm. Ashiko iba tambusangji Nagamese jembia arua asübo onoki pa dangji obu ta mejala. Mesüra bang pa denji iba maja close mesüla. Tangar kin den jembiba mapang, par oshiji ojang ka ana danga asenoki pelepsa danga jembi nunga iba jagia sünga tesendaktep yangludaktsür, aong masü. Oshi ka ajanga kinunger mesüra bang yimer ama tesendaktep adokdaktsür. Oshi metetba ajanga ainer kaja pei nisung ama agizükdaktsür. Oshi ajanga kin ka ayak maitsü agütsüba dang masü saka nübur rongnung ni ashiba ama temeim, telongjem aser tesendaktep adokdaktsür. Oshi jagi puti puyang, wainshin aser sobaliba arok aroka kümdaktsür. Ratetdaktsür aser kaket ken o renloka kümdaktsüba ajanga tarutsü putu asoshi shisatsü rizünga yutsür. Yamaji oshi renlokba ajanga kin ka tejakleni odaktsür. Yisu Khrista osang tajung marudang Ao kin tia asenoki ken meyipa reprangdangdi. Aor yimtsüng shiaji Republic Independent State ka liasü. Yimtsüng ka madak kati yimsü asüba mali. Aor yimtsüng shia yimsüsüba menden shidak lateta yur. Nüburi mulungba nung yimsü asüba kin. Tanga kinbo rara aobaji kati ka madak yimsü asütsü asoshi aser alinük amangzüka yimli olua kümdaktsütsü asoshi tongpang rarai ao, saka asenokbo tongpang rarai aobaji mangu abeni ao. Aser iba ya pei jurila konang agi. Anungji yim kati yim kaji menangshia akok yonga ka madak kati yimsü masü. Yim kati yim ka dang tebu ajababo liasü, saka kati ka dak madak yimsü asüba mali. Yim yim kar longjembaji razüka aoba yimi, razüka aruba yim den tesendaktep aliba political refuge, political allegiance item ya liasü. Longjembaji aksü sütepba ajanga longjema aru. Iba dak alaka asenoki kin ka ta tangatetba ajanga longjemba maliasü ako. Saka kodang Yisu Khrista osang tajung aru, iba ajanga Ao kin, Naga nunger kin ta longjemdaktsü. Anungji Yisu Khrista osang tajung ajanga Ao kin koda longjemdaktsü ta asübaji ni tasangdangba ka asüngdang ni benaruner. Ni MTh azüngba mapang, ni thesis ka zülua aser ibaji Ecumenism in North East India. Iba kaket nung Christianity aser British administration ajanga asenok nem longjemdaktsübaji kechisa ta shisadanga, interviews aser questionnaire aika bendena kakettem nungi shisatsütema mishizüka, agizüka zülu. Aser temelenshi den telongjem bener arutsübatemji temulung agi yamai ni asenok dang shiner. British sorkar kübok kin ka longjemdaktsüba common administrative, territorial identity, nomenclature of the tribes, aser operation of administration, item ajanga ya kin ka ta he, ya telok ka ta he ta longjemdaktsübaji sayu. Tanabuba nung Christianity ajanga longjemdaktsübaji oshi, oral tradition dang liasü, saka ibaji tezüluba nung agütsü. North East India nung Christian missionary temi tetsü oshitem tezüluba nung agütsü. Dr. Clark-i Tasen Lai meyipa ken aser Ao osep adokdaktsüba aser Ao oshi tarutsü putu asoshi kimong mesema yutsüba asenoki meteta lir. Miles Bronson-i Assamese oshi renloka kümdaktsü. Education, headhunters tem, chirtem to, kin mechitepi aliba to, ano mission school nung külemi sendeba alitsüsa ibaji bena arutsü. Ideology, localize nung agi universal Tsüngrem ka lir ta ibaji kümdaktsü. Ecclesiastical structure yanglutsü aser mungdang tenzükba ajanga asenok ka küma longjemdaktsü. Tatemsa oshi jenjang asadangba indang ni yangi tongmelang agi yaktadang shiner. Joshua Fishman pai oshi jenjang ya level ka nung agi ti tashi asadanga yamai agüja lir. Level kaji, oshiji kaket riju mapa inyakdak, mass media, government mapa ajak nung, linük country ka rangben nung jembiba aser agizüka, tetezü aseni jembiba oshiji official national language akümba. Aser iba ama oshiji samatsü makok. Tanabuba level baji, oshiji local nung dang masü, saka regional North East India tatishitsü agi ama nung telok balalai lokti, tongtepratep mass media, osangtsüsang, tatishitsü agi radio, television, et cetera nung jembiba. Tetezü Assamese ama, Bengali ama, Telugu ama, nisung aikai sabua jembiba, aser angazükba oshitem, regional nung jembiba. Level 3 baji, aseni jembiba oshiji, pa larkin rongnung dang masü, saka tanga lima nunga, mapa balala inyakdang, jembir, aser tangar ya angazüker, tatishitsü agi Korean oshi. India nunga Korean cafe aika dang lapoka aor, aser yangji inyaktsü atema Korean oshiji angazüktsüla. Ano metro cities aika nung Korean indang institutions aser manufacturing factories tem aika dang lapoka lir, aser yangji inyaktsü atema par oshiji angazüktsüla. Aser oshiji angazüker inyaker ta asüba ama. Level pezüji tetsü oshi ajanga kaket riju nung sayuba aser sayutsü atema kaket aika zülua aliba aser tetsü oshi agi dang sayuba aji joko subject ajak koi ka agi ajakji pei oshi agi dang sayuba aser level punguji, tetsü oshiji kin ka ajungai jembiba den kaket ken o adoka kin ka ajungai amshiba, tetezü iba oshi putu aika alitsü, aser ibaji renlokba aotsü. Level trok nungji tetsü oshi yimkongi jembir aser tetsü oshiji tanur ajak nem angazükdaktsür, tetezü iba oshiji küm noklang tema mesamai alitsü. Level tenetji, kijung lanurtemi tetsü oshiji parnok parnok na tsüngda jembir, saka pei chir den mejembir aser mesayur. Tanuri pei oshi agi tsürabur den mejembir. Tanur tsüngda nung tanga oshi agi dang jembir. Tetezü tsürabur arishi tembanger külenbo iba oshiji sama aotsü küm 40 nungi roker neter 80 tsüngda nungbo iba oshiji sama aotsü. Aser tanü Ao kin rongnung iba trend ji tenzüka aoba ka asenoki angur, lanu, kijung lanu, kibong aika nung tsüraburi tanurtem dang English agi dang jembir. Tanüba kü kinungtsü kena ibaji jembia liasü. Aser kanga dang tesasatsüka aikati yamaji dang jembir, par tanur, kinü tanurtemi English jembibaji konang ama asenoki bilemer. Saka ibaji kanga dang asenok atema tesasatsü ka lir. Level 8 baji tetsü oshi, otsüla obula nunger rokoi dang jembir, lanurtemi mejembir, tetezü iba oshijibo küm 20 nungi 30 tsüngda nung sama aotsü. Asen Aortema koba jenjang nung lir. Asenok kanga dang arok aroka shisadangtsüba mapang ka lir. Kü o tembanga yamai shiner. Oshiji pei sobaliba temendakdak. Anungji Tsüngremi agütsüba senmang lir. Aor janui, Ao oshi jembia, Aor ka ta pei maitsü ayak tejangja mesayutetbaji kanga dang tesasatsüka lir. Aser tanü asen Aor janu aikati pei maitsü ayak mesayutetba mapang kaji tanü iba mapang ya lir. Pei tasüyim osü mindoki yuang ta shiner. Lokti nung asenoki tejangja pei oshiji jembitsü, saka pei yimtsüng ya aodang, pei yimer osüji asenoki mindoki ibaji ayutsüji kanga nendaker ta bilemer. Ibaji asen oshi ako. English ji asen oshi masü. Nagamese ji secondary oshi ka dang. Tanü kinti laka asenok mesamai alibaji Yisu osang tajung aruba ajanga missionarytemi oral tradition zülu makaba oshi kaji tezüluba nung yutsüba ajanga tanü asenok iba jenjang nung arua lir. Asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Aser pei oshi meraketa ayutsü asenoki merangdi. Laishiba tukong ana yamai zünger kü o tembangtsü. Jungkai Adok tapu 7 tukong 9 nung yamai shia lir, item sür külen ni repranga yok aser ajiang, shingaia mezüngdangtettsüsa telok teloka ni angu. Parnokji kin, kidong, nübur aser oshi shia nungi sübutsü temesüng sübur, aser parnok teka nung asangtu amer iba chuba menden aser sanjanu madang parnokji nokdaka liasü. Tetezü kotak nung anguba indang ya. Yohani kotak nung yamai angu, parnokji kin, kidong, nübur aser oshi shia nungi tetezü, oshiji aküm liatema dang masü, saka kotak nunga mesamatsü ako. Laishiba nung tejangja shia lir. Oshi shia nung agi. Tetezü kotak nunga pei identity, pei ayak maitsübaji alitsü ta asüba asenoki Laishiba nungji shia angur. Tanabuba nung, Tenüngsang Ken 78 tukong 4 nung, onoki itemji par chirtem dang meima mayutsü, saka tarutsü putu dang Kibuba nüngsang aser pa tashi aser pa tesüngmangtsü mapatem indang ashitsü. Asen oshi jagi Tsüngremer ochi o. Tsüngremi asen kin dang meimba indang, aser asen sobaliba aruba asen otsü, tarutsü putu dang asen oshi agi agütsütsü iba ya Tsüngrem o ajanga sayur. Anungji yamaji asenoki pei oshi meraketa keta sena asenoki amshidi ta iba o ajanga asenok ajak ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak moajang. Tesayur, na o tajung pelashisa agizüker. Na aruba temoatsü den külemi, Aor ritu den teka amteper, asen Aortem tajungtiba nung aotsü sarasadema atar. Sentong tajung nung, Ao Senden züngküm o, Wapong Imtipokyim, General Secretary Ao Senden. Temeim menden, aküm keta, arang tatidang nung takok ngur, kuinak aru lir. Akümtsüba aliba, Ao ritu mendenbuba ya anir, Ao ritu nung tenzüker tajungtem. Akümtsüba aliba onük jembir, Reverend Temsü Jamir, Executive Secretary ABAM, akümtsüba aliba sanakertem, S. Daniel Ao, Pastor, Nagaland Christian Revival Church Mokokchung, Reverend Poryabang, Pastor, Yimyu Baptist Church, sentong okilar, sentong nung külem shilem ahirtem, akümtsüba aliba hit tebashi anir, tebashitem, aküm agüja aliba temeket yimtem nungi yimsüsürtem, Watsü Mungdang nungi ketdangpurtem, Ao Kaketshir Mungdang tiri anir tenzüker tajungtem, külem Ao Senden nung mentempur aküm agüja aliba tongrur luten, aser osang kaket nung zülurtem nungi mapang tajung asoshi Tsüngrem tenüng asanger, aser tesenteper ajak dang Ao Senden tenüng nung salem abener, aser takok angurtem dang Ao Senden tenüng nung tenüngsang agütsür. Oshi kaji shisatsü anga, oshi ka ajanga shisatsü angazüker, ashir meteter aser lemsateper ta asenoki angazüka arogo. Oshi kaji kin ka temeten lir. Oshi samara kin kaji tesama den kasa. Tanü putu nung preschool tanurtemi English tajung jembir. Aji metemdanga asadangrabang, ni class asem mezü nung alidang jembiba jenjang dang nungi preschool tanur yang tajungba jembir ya. Pelargo, tenüngsang agütsürgo, alima tejakleni kera imba ama parnok ya shia meteterji. Saka meyiper reprangdangra lendong aser khuret tuluka lir. Iba mesükba nungji dang oraba, küm lir tenüngba dangbo, item chir jagibo, obula nunger, otsüla nunger ibo Ao oshi jembia liasü ja, ta pei oshi agi angashitsü südi. Tanü temetongshitsüji item jaka lir. Lanua school nung Ao jembira temerenshi sa ngua di. Tanü putu nung aser tarutsü atema kidang nungi tenzüker school nung, kima yimdong nung, lokti nung Ao mejembitetra temerenshi ji asen Ao oshi samatsüba ji asütsü, aser aji tesümangtsü ka asütsü. Tarutsü pututem nung, samanir kin rongnungi, samanir oshi jembir melira, koda asütsü. Aji shisabulu khuret. Taki taki ta Suriname nung jembiba oshi ka. Ojang 340 shidang lir ta sa. Piraka, Amazon ayong mi nung kin kati jembiba, ojang 304 shidang lir ta sa. Flemish oshi, aji tongtibangsa Flanders ajaba, aji, history azüngertem yang tejangjaba tesemji meteta lir saka langa nung Belgium den lir, saka iba oshi jembirji Netherlands nunga lir, Belgium nunga lir, France nunga lir. Nungtuko oshi asüyonga ojang 4000 shidang lir ta sa. Saka parnok tesüngmazü metsüngareta pei oshi mesamai küm 4000 aika arur. Ao oshi temeshi laishiba nung ojang 4400 shi lir ta angazük. Iba nungji, ano laishiba nungji menokba, asenoki jembiba, anogoshia jembiba ya aika lir. Itemji benena inokra. Takar oshi ta asenok aji. Pei dang nungi timba ojang lir. Iba takar sembang ya wazüka yutsüba, tarutsü asoshi rizünga yutsüba ya aji kanga dang tongtibang. English nung wash hair, wash face, wash hands, wash legs ta jembir ya. Saka asen oshi nung kua aloker, mesürang tokolak aloker, tejak mir, tekabo metsüker, tetsüngbo miter ta lir ano ya. Asen sasep nung, asenjia oshi nungji takar. Asen nungji iba takar senmang ya, wazüka yutsü kanga dang tongtibanga. Zülumen metemba yur, tajungtiba nung benshia amshia odi, aser zülumen shitak amshitsüji, Ao Senden aser Ao Riju dang masü, saka Ao arogo tema khuret aser teinyaktsü tuluka lir. Jembi arogo, saka no tanü ni kidang lepshir. Tesüiba mapang nung, asen Ao kin, tepima nung temoatsü tuluka tsük. Saka asen Ao kini iba temoatsüji mamshitet. Tesasatsü ka dang aji. Anüdoklen kintem dang, kintemi, Ao oshi nung temeshi laishiba azüng, Ao oshi nung kangkaka nung ya ten. Ao oshi temaba jenjang ya ajungketa bener atutsü asenoki meinyaktet. Kechiba ta tanü nübu aser shisatsü indoka bushitsü menüngdaker, saka tang tanü bener o ya aliba ya koda ser tajungtiba anabalutsü ta nung nübu shisatsü bilema aser rongsen indoka inyakti. Ni Kohima nung alir ali kibur tem akana tishidi. Züngteter, züluteter, jembiteter, par oshi. Par oshi zülumen koba yimya nung renema li, secretary ba do ya, secretary nung, commissioner secretary ba do ya, jembiteter ya. Tila tanur ya yamaji jembiteter, züngteter, züluteter. Asenok iba jenjang nungji asen Ao kin koi lir. Meimchir kaji küm ana asem nungi o jembia tenzüker. Nia joko Ao oshi küm tenüngbo jembir ta südi. Saka nia tanü tashi ola sü nüngja koja aika memeteta ja. Sobaliba ka nung, otsüla nunger, obula nunger inoka teyong aruba tenüngtem, jaya jakotem, tetezü aika memeteta ya, memeteteng kasa aja. Mashia. Tantsür ramburi jembiba, tejen oshi ojangtem, kata memeteta ya. Aika lir oya, asenoki memetet. Item ajakji, taren sena angazüka, zülumen nunga liru metema yutsübaji, aji kanga dang tongtibang. Aki mapang, Yisu osang tajung bener, asen kini anüdoklen kintem dang, sayutsüngi aoba ama. Tanü arangtet, tatidang nung takok angurtem nem, nenoki Ao oshi atema, yamaji inyaktsü. Aser aji pei tsüngdang inyaktsüba masü, asen Ao kin tsüngdang inyaktsüba aji. Asen Ao kin tsüngdang Ao oshi nenoki sayutsü. Okilari shiko, ajak agi taküm tashi nung 769 tashi graduate süogo ta aser. Nenok ya tetenzüker sütsü, nenok nungi shir ano tarutsü nung koi kati takok ngudir. Ao oshi nung missionary ka ama, pei kintem dang masü, pei atepdang sayutsübaji, aji kanga dang tongtibang asütsü. Aser nenoki aji inyaktettsü ta, nenok dak tamang timla tulu lir. Metsüremi ta aser na, 2004 küm lemteta kabaji, Ao Riju Majangi Kecha Lokti shinga ya Ao oshi nung kaket madoktsü. Iba ya Ao Rijui latetba zülumen kaket zülur ajaki metema amshitsü asoshi lir. Ya, kaket züluner, kaket zülutsü ashi sangdo, alena yudi ta asürba masü, saka asenok zülumen nung, liru metema mali yongji aji metemtsü atema iba ya Ao Sendeni lemteter adok, saka samanir kin, tashi temeteter kin, tashi mangar lir dia. Aji tashi angatsüba ya, i kanga dang tima, tapa yutsü ka, tesasatsü ka, mezüng jembir ya shia mendo parnok kaket tajungtsü. School nung, college nung, university nung mezüngtettsü sa akümtsü. Ao lingko indang asenoki social media balala nung angur, jembir. Saka iba indangji tanü kecha aika mejembira, pa sasa dang pa jenjang ka tia itsü. Aji tetenzük nungi, aji iba lemjemjagi pa sasa dang yadokogo. Tsüklai 2012 küm, Ao Senden Yimkhiung Mungdang nung, Mokokchung District kübok, kaketshir, Aor aser Aotsür ajak Ao subject agitsü, aji renema lir. Rongchui 2019, Ao Senden Federal Council nung nenshia lemteta akaba ama, Aor kecha aser lokti ajaki Ao oshi zülumen liru metema amshitsü asoshi, osang kaket, kenden menü aser lokti osang pentep ajak nung Ao rijui amshiba aser sayuba zülumen dang amshitsü. Iba den Aor lokti senden ajak nung Ao oshi dang jembitsüla. Aji Ao Senden terenemba sa lir. Saka asenoki aji koiben tashi angarur. Social media Aor ilabokba Aor indang nungji ajidang nung ya kangamo mangmangar. Tezülur dagi kechi zülu, ojang dagi kechi ashir, mangateter. Ajibo toktsür, school nung Ao sayutsü ta sentong, tsürabur ya nir, tesayur ya nir aji aputi asüba, ajangshi arua lir ya, Ao Sendeni, aser Ao rijui. Aji asenoksa, tera mangatet lir. Taji item ajakji, shisatsü tashi nung asenok melenshia tangatetba lenia aotsüba aser anitsübaji aji arangtet nung takok angurtem, mapa lir, khuret lir, Ao Senden, Ao rijui, arogotem dang masü ta aja ashir. Tashi manga aika adok nungji, ya joko tesüsa Ao Sendeni New Education Policy 2020, paragraph 22.6 nung, Teaching and learning of Indian languages need to be integrated with school and higher education at every level ta asüba nung ajemdaker yaküm sangdong agütsüogo. School nunga agütsüogo, osang kakettem nunga agütsüogo. Ta aser, aji school aika nung kanga meranga inyaktar. Okilar ya shia mado, taintem, Ao tera züngtetertemi, tatidang nung parnok degree kechi ngua meliaka, pai angatetba hisap, kaket nung aliba hisap agi, kanga meranga sayur. Itemji pension nurbo tesayur mali school aika nung. Tesayur aika English agia tera ka, Nagamese agia tera ka, Ao agia tera ka ta sayuba angur school nung. Ta aserji aji ka nunga masü, ka nunga masü ta tanurtem dang do ajang ajang aji mesayuteter, shisatsü magütsüteter. Asenok tashi maiji aji aka lir. Ao Senden lemtet aser sangdong aji ser implementation indang koma odar, mapa küm koma odar, ta aser aji school tem dangi taküm zülugo, school aikati parnoki akokba ta shinung. Anepalua school tanur dang sayuba, government-i tesayur makajaka, school nung aoa shir, junga sayuteter tajung meliaka, shibai court penlok, iba tesayur jagi, purmudomer nungi, tanzüdangbo nungi shisatsü agia sayuba osang angazüker aser idangji onoka kanga pelago. Teinyaktsütem school dang nungi meshiko, March ita nung. Aser aji school temi agütsübaji koda asü nung tajungba asütsü, suggestion meshiba. Aji ajakji compile sür, Ao Richu nem agüja lir, ita ishika nung kümka tsüngda nung ta mapa akümtsüba masü itemji aji. Ao Richu yensem nung lir, iba yensem nung jagi tajungtiba muluteter, Ao oshi asoshi tajungtiba inyaktsü ta asüba iba tangatetbaji lir. Ao Kaketshir Mungdangi schooltem semdanga aoba nungi parnoki osang ka renema lir. Idakji Mokokchung district nung school 196 nung 30 nung dang Ao tesayur lir. Language teacher government-i agütsüba, na government-i appoint asüba do na, ta aji lir. Tanüngba 178jibo aji mali. Item nungji okrongba, tesayurtem okrongba, tanur okrongba aji tang shia aruba temji aji. Language teacher anioktsü atema school tem nungji, government nem aniokdaktsütsü atema Ao Richu, Ao Senden aser teyari teper tensemba court asütsü. Government-i post creation tajung süteter abang, aika süteter abang nenok tanü tashi nung takok ngura lirtema itettsü maong ka angutsü akok. Government-i post creation tasen mesüteti, tang alibaji dang post conversion dang südi ta asünungbo. Ano aji joko pei school nung shiba sayudar, shibai sayudar, pang qualification atema tatidang, arangtet tatidang agütsü arutsüsa asütsü. Saka yimlar government-i ya new education policy dakji ajemdaker post creation ji asütsü ta dang tamang timla lir. Kodang Ao osük tasenba renemshir adoktir, mobile phone nunga agizüka azüngtsüsa, iba maparenjia inyaktsü merangtsü. Anungji, tulusang Tsüngrem dang, tashi takokba aser shisatsü leniba meshia inyakdi. Tsüngremi asen Ao kin ano maneni talidang moajangba kanga dang pelar. Hostel nung alidang Ao jibiba agi fine ajiba nübu ka yangi nokdaka lir. Atu ta fine ajiba to amajok masü asa ta asübaji pelaseta yimdangi arur. Tsüngremi asen General Secretary Ao Senden na taküm aser shisatsü maneni moajangma. Arangtet takoker nungi Wapong Longrilemba Oma iba sabang agitsü asoshi melar. Yangi akümtsüba aliba tanü sentong lenir. Titi akümtsüba aliba Ao Richu mendenbuba aser pa den külem tenzüker tesayurtem, Aor lokti tentet balala nungi lenirtem, aser tanü iba sentong nung shilem agi ata lir aser shilem agirtem, aser school balala nungi aser college nungi Ao tesayurtem aser sentepa aliba lenir tajungtem. Tentebuba Ao Richu arangtet tatidang takok angur tenüng nungi pelaba o ka jembitsü asoshi mapang mela nungji takok angur ajak tenüng nung Pelaba o ka shitsü atema yangi pelasüta nodaker. Mezüngbuba nung Aoruju. Mendembuba indir kedangsür tesayurtem, nenok timtem aika ajura aser timtem arema nenoki maparen ajak takok ngua ajangba ajanga tanü ya Aor lanurtem asoshi takok anguba, arangtet tenübuba iba ya nenok meranga sayuba aser nenok timtem agiba ajanga iba ya katettsüsa aser mongteter ta pelaba ashir. Ano iba den külemi yangi talisa post graduate diploma agiba mapang nung aser dissertation luluba mapang nung nenok agi toyuba ama, nenok tetoyuba nung onoki inyang yangwa oda, onok lentum nung, jaka balala nung, timtem ajurudang, nenok nungi osang aginüdang, nenok nungi süngdong kidangi moroka, phone nung, nenok den jembidang, nenoki ala lemsü onok den tangzüba. Aser iba denji külemi onoki bushi tsüngdanger aruba, item ajungaji metongshisa kaket küma züludang, aser iba züluba ajanga dang tanü iba takok post graduate nungji, diploma nungji takok ngua agitetago ta ibaji, ibaji lemsateper. Tasembuba nung ni class 9 aser 10 nung küm aika Ao sayua aru, sa iba mapang nungji tamen jembir shia aruba ama, asenok Ao oshi nungji shirangba mapang ka liasü, aser idangji Ao Senden aser Ao Senden Leadership Board aser Mokokchung District nung Ao tesayurtem aiben meeting agia kechi koda asütsü school nung ta lemteter, attention li, jembili, aser yamaji lemtetba ama inyaka aoli ta arogo. Ni ya menur saka oda Ao tesayur, Ao sayur asü nungji, Ao designated tesayur masü saka Ao school nungji senior asübaji Ao sayurji mali, ta asübaji ni ya tar ni aji sayua arudang, ni ya arangtet tatidang ya makatsü arua liasü. Kechiyong süra distance problem ajanga tulilen tang inyakba outpost nung taba ajanga aji makatsütet, saka tesü metsü tertokogo. Ni ya arangtet tatidang ya agütsü lemtet, aser yamai iba mapa nungjigi metsü tertoko nungi inyang yonga aruba tanü iba tatembangba tenem tentetago, ni yarnü nabo tesayur nung ya retire süogo, yaküm retire süogo, saka ni ya retire asü nunga Ao oshi junga zülutettsü aser junga jembitettsü atema angazükba atemaji pelar aser ibaji metetba atema nema danga bilemer. Ano inyang yonga arudang ta khuret ka ajurubaji Ao Senden aser Ao Kaketshir Mungdang ajanga sangdongba ama school ajung nungji Aor jano ajak Ao agitsü ta asüba iba nungji ni ya shilem kanga agia liasü onok area nungji. Aser iba amaji inyang yonga arudang Aor jano ajak school nung admission aru ajungji Aoji agidaktsü aji sayua arogo. Saka class 1 nungi 10 tashi Ao sayua aru. Sayua arur külen nisung karbo, student karbo, kanga junga, oda mark 10 tema ngua pass sa yamaji süogo. Saka class 10 tashi jibo sayuteter saka higher secondary school nung Ao tesayur mali. Aser asenok Mokokchung district nung higher secondary shika lir. Mayang nungji aser Uma nungji ni shitsü saka tanga nungjibo Ao mesayur. Tasüdang class 1 nungi 10 tashi Ao sayur arur, aser 11, 12 nungji Ao sayur mali. Ibaji tebilemtsü. Ao Senden aser Ao Roju ajanga, nenok meranga inyakba ajanga, college nungbo tesayur tajung aika bena arua, college nungbo sayur tetaji. Sa class 10 tashi Ao sayur, 11, 12 bo mali. Tasür ano college nungshibo adonger. Tasü nung kanga dang urgent sa ni ajangshiba. Aser timtembaji asen chir aika Ao nungji class 10 kanga pass, junga pass ser, 11, 12 ji aldi aya. Ao mali nungji. Aser sayur mali. Tasü nungji iba atembaji kanga serious sa bilemdaktsüner. Ta ibabaji, ibabaji 12 atembaji urgent need baji, ibaji alitsü. Tasü nungji ibabaji ka südaktsüner aser jembia arubo ama. Tanü college nunga tesayur ajanga shiba jagi aika pass out aor, pass aor aser ano honours agir aika angur aser yangi Ao Roju nung azüngertemba yangi program nungba nung nisung aika lir. Tasü nung Ao jembi arubo ama, Ao school aika nung tesayur külemi inyaka arur jembi arudang, ken mapang ka nung, onok tashi nung, school nung Ao agi. Saka 90 nungi 2010, iba tsüngda nungji, ta jembi arubo amaji, school nung Ao jembira fine asür. Aser iba onok school nunga, Ao school ser nung Ao mejembidangtsü, na. Ao jembidangja, Ao jembitsü, ta nungji lenteta aru. Tasü nungji, bilemdang nung, asadang nung, 94 nungi 2010 tashi nung azüngerbaji Ao magi. Aser ni jembitepdang, aser Ao tesayur ajurudang, nibo high school nung Ao magi ser nung, onok Ao tesayur senior ka alibaji retire ser. Taser ni kangshia Ao agi, pa class 10 tashi Ao magi waji, ken agi pa alok naji Ao magi, saka pa Ao tesayur inyaker, kangshia inyaker. Paji onok dang asangdang li, tangar dang asangdang li sayur lir. Tasü nungji, asenok Ao, tejala ni Ao süba, sentong tulu program lir, saka implementation jenjang nungji iba tashiji lir. Tasü nung tanü yangi Ao Roju nung inyaker, aser lenla nung leader Ao lokti nung tanishir, aser nisung tajung aika lia angur. Tasü nungji, nenoki tanü yangi lanur pai kati degree tajung, secular nunga MA zünger, aser graduate ser, aser Ao diploma nunga tanü renemer, ta aser item jagi high school nung alibaji melen nungbo asen chirji Ao tajungtiba asütsü. Aoji kanga tajungba nung angadoka aotsü ta, oda tanü tangbo sangtem mapang ka asü nungji pelaba den külemi ni inyaka aruka ajangshiba, aser tebilemtsü anguba ibabaji asenok den lemsateper, takok angur ajak nung nenok dang kanga dang pelaba iba ya tanaben nishia metetdaktsür ka Ao yaji atemer. Arangtet takoker ola jembir taküm maneni moajang, aser ano maneni nenok ajak dang congratulation ta sübaji shisemer. Asenoki dang ajaki yongya aliba mapang jagi arogo, kuli kaket agütsütsü Reverend Professor Rongsen, mendenbuba Ao Roju. Ao Roju mendenbubai maongka agütsü nung, yangi takok angurtem kuli kaket liremetema arogi agizüktsü asoshi, tatidang tenren balala tenüng ni azüngtsü, anungji idangji yangi asen Ao Roju mendenbuba ka nungi nenoki iba kuli kaket agizüktsü metetdaktsür. Mezüngbuba nung ACT arangtet certificate tenren Bendang Sangla arogi iba certificate agitsü. Yimlin La. Imli Kala. Imnalong Longkumer. Imtiyabang Longkumer. Metemnokchala. Obangmenla Longkumer. Putusen. Taka Temshi. Watsünaro. Apongti. Imti Onenla Longchar. Rendi Kaba. Wabanginla. Bendangnaro Jamir. Lanu Senep. Temsükala. Imnet Sangla Longkumer. Akang Tula. Yimsen Kümla. Tanabuba telok, ATT, arangtet diploma tenren. Imtimenla Longkumer. Lanu Mayang. Longtikümba Longkumer. Longrilemba. Metsüngchetba. Rongsenlemla Pongen. Takosenla Pongen. Alemsüngla. Asenok ajak prongla tip tema. Külemi liru metemtsü machine nung certificate ya lemzüker külen. Asenok ajaki tepelaba temaitsü süra taka amatsü. Kaken kaken ta asüdangji mapang agirji. Tip tema kena tatsü asoshi mepishir. Alisenla. Chimen Naro. Chubainla Pongen. Imotemjen Ozükam. MT Nongla. Kilangtola Jamir. Maonginla. Sendisenla. Imkongchila Jamir. Imlikümzük. Imnüksüngla Aier. Impongtsüng Aier. Imsanenla C. Jamir. Nükshinaro. Ochenna. Sangchemchungla Kichutsür. Sangchemmenla Jamir. Temchenyongla. Tiamongla Pongen. Tushimenla. C. Rongsen Pongener. MT Senla Lemtor. Kilenwala Imsong. Moatemsü. Tiasenla Longkumer. Tiwatila. Akümtila Jamir. Bendangmer Longkumer. Yimlisüngla Pongen. Imnangangin. Mejung Sengküm Longkumer. Pezü Lepet. Repa Mongba. Tushinaro Imchen. Tushibenla. Post Graduate Diploma tenren. Tushimongba Jamir. Ali Enla. Tia Kümla Imchen. Bendangsashi. Talimela Pungun. Imli Enla Longkumer. Lanu Chungla Kichu. Chupa Züngla. Tia Mongla. Mentila. Pangertula. Bendangsüngla Jamir. A Portoshi. Temjenlila Kichu. L Watitola Kichu. Aküm Naro. Aküm Yanger. Shijungkala Pungun. Süngjemla Longkumer. Poti Kokla. Lima Menpa Imsong. Imkong Lemla. Tako Süngla. Tongpang Menla. Sangro Menla. Takainla. Yashilemla. Süngjemla Naro. Imnangla. Kajen Menla. Süngjemla Naro. Imnangla lir mali. Arenjungla. Senyatetla. Washi Naro. L. Sendipen Jamir. Longrilempa. Leboktoshi. Katimela Longkumer. Satem Mongla. Chuparala J. Jamir. Imzük Tila. Takoka angur ajak Tsüngremi moajang. Takoka angurba parnok den külemi pelasema, asenok ajak külemi taka matendi. Arangtet takok angurtem wadang balala nung inyaka alitsü, saka ya dang shiner, tanü kuli kaket agizükba dang masü, saka asen Aortem ano teinyaktsü aika kar ano merangtepa inyakang mano ta süba ka mepishia süshimer. Oktem, Wapong I. Temjentsütir, Publication Head and Coordinator, mapang agütsür. Mendembulai mapang agütsüba asoshi pela shisa noktaker. Mezüngbuba oktem o mashidang, nüngdak kar shidi. Tanü marurtem certificate koika magizük, parnokji tagizüki arudang, sen 20 ka bener dang arutsü. Nenok convocation atema sen lakh 2 3 jungja indoka anebalur, aser marudangji onok inyakatema kanga oshir. Aser na atema expenditure süa adoker. Anungji temerenshi amai, saka temerenshibo sa masü, ne certificate atemaji sen 20 ka agizüker, tekaraba tiba nung benaotsüla. Aji mesüra onoki stock file joko telungleni yokrabang arur bushitsü ta asaktsü. Anungji kokrabang idaka shi tsüngda nung, item certificate benaotsü ibaji lepshia metetdaktsür. Ashiba ama mendeni tsümarak masü, aorak jungjunga tepseter süa lir. Anungji tarutem ajak aji chiyongki ngudang senshitsü. Ibaji mamatsü. Yangi Ao senden aküm nung, Ao rijoi iba sentong tulu ayongzüktsüba, aser iba asoshi nüngdakba ajak peridaktsüba asoshi, mezüngbuba nung Ao rijo aser Ao senden dang pelaba ibaji shisemer. Ao rijoi iba sentong yanglutsü asoshi atemzüker külen committee member shika shim, aser parnoki iba sentong tajungtiba nung renema tanü mungtetdaktsüba asoshi, sentong yanglur committee danga züngsemtem danga kanga dang pelaba ashir. Yangi sentong nung shilem agirtem, Wapong Reverend Temsü Jamir anir, Wapong Aimeyonen Jamir, aser Imti Pukyim Ao Senden Secretary, parnok, par asemi anir, shilem shirnoki sa agiogo, nenok ajak dang, Ao Rijo tenüng nung, kanga dang pelar, nenok teinyaktsü mapa jenti liaka, iba ya kanga dang tongtibang ta angateta, arua, iba convocation nung, takoker, sempet anguba anogo nung yariba asoshi, ibaji shisemer. Nüngtet. Nüngtet jaoker ishika lir. Aser ibaji shirnoksa tenüngteta tebashi temama aserbo Watsü Mungdang, Akim, aser ano Tongrur Loden, aserbo ano tenüngteta telokba masüsa tenüngteta jaokba koi ka arogo, nenoki iba sentong meraketdaktsüba asoshi, nenok ajak dang kanga dang pelaba ibaji shisemer. Tongtibangsa yangi, koi kati takokba certificate nguogo, kuli kaka nguogo, officially, Ao Rijo tenüng nung nenok ajak dang congratulation, takok tenüngsang agütsür, Ao Rijoi nenok ya, kaketshir ka, mesüra temeteter ka, tesayur ka, ta ama dang masü, saka Ao oshi oben atema metsü tajungtem takok ngur yokra ta asüba akira, iba metsüji meyir külen, nenok ya ano Ao oshi oben nung kanga dang takok ngua renloka aotsü, asenok ajaki merangtsü ibaji ka pelaba den takokertem ajak dang shisemer. Iba dang külemi, yangi asenok yamai mena lir, tanep sentong tenzükba nungdaki, alima ajaki ngudar ya. Anungji, photographertem, sound system nung yaritepertem, aser ano, kobasa tezü tezü nung saka yaritepertem lir, volunteerstem, teamstertem, nenok ajak dang, Ao Rijoi kanga dang pelaba ibaji shisemer. Yashi nungi Ao Rijo Sanel Loden general meeting liogo, telemtepa aika lir, jembi arurtemi telemtepa tongtibang kar shiogo, aser item rongnung kanga dang tongtibang ishika lir, aser ibaji ano Sangküm nungi, May 2-26 nungi, iba tatidang ya anaben agitsü. Anungji nenok ajak ano kümküm shiadar graduate mastertem agütsütsü. Ano Nagaland University nung MA nung Ao agitsü asoshi syllabus joko tatembangla ni arua renemdar. Aser ibaji renemteter külen Ao Rijo nung inyakertemi chairman ya anir aser lenirtemi Nagaland University nunga Ao agitsüji kanga dang tekeratiba nung merangteptsü inyaktepdagi, kodang Ao oji MA ji lapoktir Nagaland University nung, nenok tanü graduate asürtem ya küm ka menoka, ana menoka ano arua azüngtsübaji kanga dang yongya atadaktsüner ta asüba ibaji shisemer. Tatem nung, asenok yangi yamai mena lir, saka tezü tezü nung, süru joker aika lir. Anungji parnokji ajung majung tang ya temer sarasadem mapang agibo, lua agi ibaji asenoki tendangtsü. Anungji süru joker shirnoki yaridagi tongtibangsa asenok office assistant bendang molir, pai kanga dang bendanga agütsüba ajanga iba sentong ya takok angur, anungji pai anir, shirnoki saiba mapa nung yaridagi, parnok ajak dang kanga dang pelar ta asüba, aserbo ashiba ama, lepshiadang, osang zülurtem, noksa odartem, alima sangdaktsürtem, nenoki yamai inyakba asoshi onok kanga dang meraketer, aser kanga dang pelar. Anungji, asenok iba mapang ya temerbo senshitsü, senshiaka ano osang ka balala nung, aser ano noksa balala nung, general balala nung angutsü. Anungji ibaji yongya, na koda certificate agizük, na ya kechi koda jembi, itemji ano lepshia rangtettsü, lenmang lapoktsüba asoshi parnok ajak dang kanga dang pelar, anungji asenok ajak temulungjang nung sangjema alidang mendeni tatem küm arutsü, anungji asenok ajaki yangji ano anüngzüka akaba kechi chiyongtsüba lir, yangji shilem agitsübaji, asembenbuba lepshia nenok ajak dang metetdaktsür kanga dang pelar. Ai temjentsüdir ya rongnir ka mesük, Tsüngremi na taküm ano maneni anema tokjangma. Sentong nung shilem agir, aser aküm keta atener ajak dang ano maneni sa pelaba shisemer, oda tatemsa, Aorjui inyakba maparen ajak asoshi, asenoki maneni sarasadem nung nungiti. Tenüngsang agüja tatemküma sarasademtsü, Reverend Poyapang, Pastor, Yimyu Baptist Arogo. Tenetbuba Aoriju, yangi arangtet nung kuli angurtem ajak nokdakdini. Thank you. Congrats. Nenok achievement tajung asoshi Tsüngrem tenüng asanger, pelar Tsüngremi taküm kibong mapatem maneni moajang. Asenok ajak mechiyokti, ni asenok den sarasademer. Tianglur taküm Tsüngrem, tebur tajung anogo, takokba anogo, tepela anogo asoshi ne nüng asanger. Ao oshi asoshi, O Tsüngrem, küm metsüjung na tejakleni motetba mapanga liarogo. Leadership tajung arua, 2004-5 nungi tenzüka progress asüba, tenetbuba convocation moatsüogo, ya onok tejakleni aor ta asüba onoki meteter. Temeshi Tsüngrem, iba oshi, tejakleni aotsü, arentsü, university level ta shiagi yagi, iba o, iba oshi, jembitsü, zülutsü, inyaktettsü, Tsüngremi maneni moajangma. Ao Senden aser Aoriju koba nüngsena agir khuret-a lir, timtema lir. O Tsüngrem, ajak atendanga anitsü, tasü tait tanela agüjang, shisatsü agüjang, ne leniba maneni parnok madak lidakjang. Tenetbuba convocation students koika takok nguogo, ne nüng asanger, taküm kibong mapatem nai maneni moajangma. Sentong, ne tsüngdang sarasademer tenzükba takokba nung aniba asoshi ne nüng sanga, onoki iba sentong shibanger, sangküm ano kasa sentong tenzüka aotsü, iba temoatsü kasa angutsü, ne leniba teka onok ajak den lidakjangma. Yisu tenüng nung sarasademer, item ajak nung ne mulungsang. Amen. Mendi. Joko aji temogo saka noksa agiba mapang alitsü. Anungji yangi mena lirtem, stage nung mena lirtem, mezüngbuba tamaser ken telok ajak nenok takok angurtem ajak ken nokdak agitsü. Iba sülenjibo nenok kodasa agitepner agitepang aji. Sa agitepti ta südang, tebang kar sa pangka sayur de. Anungji tamasa yangi stage nung alirtem nokdaktsü or amentsü, aser nenok iba sülen